Bueno, pues así como he dicho, en esta tarde nos vamos a atrever a compartir este salmo, este comentario de Spurgeon al Salmo 46. As I said before, this evening we are going to share this psalm, a translation from Spurgeon's The Treasure of David, Psalm 46. It's a psalm of faith. Es un salmo de fe, ¿no? La fe nunca ha sido tan valiosa como en temporadas de problemas, de enfermedad, de muerte, de guerra. So faith never has been so valuable as in season of problems, infirmity, death and war. Dios está presente ayudándonos a sobrellevar los problemas, a mejorarlos y a sobrevivirlos. And God is present, helping us to carry the problems and to overcome them. Yes. So this is Psalm 46, and we are going to start with verse 1, where I said, Dios es nuestro amparo y nuestra fortaleza. No nuestros ejércitos, ni nuestras fortalezas. La gloria, si miramos la historia de Israel, la gloria de Israel siempre estaba puesta en el Señor, que es el único Dios vivo y verdadero. Carrió. God is our refuge and strength, not our armies or our fortresses. Israel's boast is in the Lord, the only living and true God. Others vaunt their impregnable castles, placed on inaccessible rocks and secured with gates of iron. But God is a far better refuge from distress than all these. Okay. Just one paragraph at a time. Okay. So, hay quienes se jactan, por ejemplo, en sus castillos, ¿no? Que son de alguna manera inexpugnables, ¿no? Y colocados sobre rocas inaccesibles y asegurados con puertas de hierro. Pero Dios, en tiempo de angustia, es un refugio mucho mejor que todos esos. Y cuando llega el momento de llevar la guerra a los territorios del enemigo, el Señor mantiene a su pueblo en mejor coraje, firmeza, que todo el valor que tienen las legiones o la jactanciosa fuerza de sus carros de combate. And when the time comes to carry the war into the enemy's territories, the Lord stands his people in better stead than all the valor of legions or the boasted strength of chariot and horse. Soldados de la cruz, recordad esto, y consideraos seguros y haceos fuertes en Dios. Soldiers of the cross, remember this, and count yourselves safe and make yourselves strong in God. Y no olvidéis la palabra posesiva personal que aparece en este texto nuestro. Asegurarse cada uno de su porción en Dios, para que podáis decir, Él es mi refugio y mi fortaleza. Forget not the personal possessive word, our. Make sure each one of your portion in God, that you may say, He is my refuge and strength. Amén. Tampoco olvidéis el hecho de que Dios es nuestro refugio ahora, en el presente inmediato, tan verdaderamente como cuando David escribió el Salmo. Solo Dios es nuestro todo en todo. Neither forget the fact that God is our refuge just now, in the immediate present, as truly as when David penned the word, God alone is our all in all. Todos los demás refugios son refugios de mentiras. Toda otra fuerza es debilidad, porque el poder pertenece a Dios. Pero como Dios es todo suficiente, nuestra defensa y poder es igualmente verdadera en toda clase de emergencias. All other refuges are refuges of lies. All other strength is weakness. For power belongeth unto God.
But as God is all sufficient, our defense and might are equal to all emergencies. Un pronto auxilio en las tribulaciones, dice el texto, o en las angustias. Y eso ha sido experimentado, ha sido probado y comprobado por su pueblo. Nunca se aparta Dios de sus afligidos. All other refuges are a very present help in trouble, or in distresses he has so been found. He has been tried and proved by his people. He never withdraws himself from his afflicted. Él es su ayuda verdadera, eficaz, constante. Él está presente o cerca de ellos, cerca de su lado y listo para su socorro. Él está más presente de lo que pueda estar un amigo, un pariente, sí, más presente que incluso el problema en sí. He is their help, truly, effectually, constantly. He is present or near them, close at their side and ready for their succor. He is more present than friend or relative can be, yea, more nearly present than even the trouble itself. A toda esta reconfortante verdad se suma la consideración de que su asistencia llega en el momento más preciso. No es como las golondrinas que nos dejan en el invierno. Es un amigo en necesidad y un verdadero amigo. To all this comfortable truth is added the consideration that his assistance comes at the needed time. He is not as the swallows that leave us in the winter. He is a friend in need and a friend indeed. Así que cuando se ponga oscuro o muy oscuro para nosotros, los espíritus valientes digan, venid, cantemos el Salmo 46. When it is very dark with us, let brave spirits say, come, let us sing the Psalms 46. Una fortaleza firme y roca firme es Dios en tiempo de peligro. Un escudo y una espada en cada choque, del enemigo bien conocido o del extraño. Jehová de los ejércitos está con nosotros. Nuestro refugio es el Dios de Jacob. A fortress firm and steadfast rock is God in time of danger, a shield and sword in every shock. From foe well known or stranger, the Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Versículo 2. Por lo tanto, ¿no? Y cuán aficionado es el salmista a usar los por lo tantos, ¿no? Su poesía no es un rapto poético sin razón, es tan lógica como una demostración matemática. Therefore, how fond the psalmist is of therefores. His poetry is no poetic rapture without reason. It is as logical as a mathematical demonstration. Las siguientes palabras son una inferencia necesaria de estas, porque dicen no temeremos, por lo tanto no temeremos. Con Dios de nuestro lado, ¿qué irracional sería el miedo? ¿Dónde está Él? Todo es poder y todo es amor. ¿Por qué hemos de acobardarnos? The next words are a necessary inference from these. Will not we fear? With God on our side, how irrational would fear be? Where he is, all power is, and all love. Why therefore should we quail? Dice el Salmo, aunque la tierra sea removida, aunque la base de todas las cosas visibles sean tan convulsa como para ser completamente cambiada. Though the earth be removed, though the basis of all visible things should be so convulsed as to be entirely changed. Y aunque los montes sean llevados al corazón del mar, aunque el más firme de los objetos creados caiga precipitadamente en la ruina y se sumerja en la destrucción total. And though the mountains be carried into the midst of the sea, though the firmest of created objects should fall to headlong ruin and be submerged in utter destruction. Las dos frases, estas exponen las conmociones más terribles dentro del alcance de la imaginación e incluyen el derrocamiento de dinastías, la destrucción de naciones, la ruina de familias, las persecuciones de la Iglesia, el reinado de la herejía y cualquier otra cosa que pueda en cualquier momento probar la fe de los creyentes. The two phrases set forth the most terrible commotion within,
the range of imagination and include the overthrow of dynasties, the destruction of nations, the ruin of families, the persecutions of the church, the reign of heresy, and whatever else may at any time try the faith of belief. Aunque lo peor de lo peor venga, el Hijo de Dios nunca debe dejarse llevar por la desconfianza, puesto que Dios permanece fiel. No puede haber peligro para su causa o para su pueblo. Let the worst come to the worst. The child of God should never give way to mistrust. Since God remaineth faithful, there can be no danger to his cause or people. Cuando los elementos se derritan con un calor ferviente y los cielos y la tierra desaparezcan en la última conflagración general, contemplaremos serenamente la ruina de la materia y el colapso de los mundos. When the elements shall melt with fervent heat, and the heavens and the earth shall pass away in the last general conflagration, we shall serenely behold the wreck of matter and the crash of worlds. Porque incluso entonces nuestro refugio nos preservará de todo mal. Nuestra fortaleza nos preparará para todo bien. For even then our refuge shall preserve us from all evil. Our strength shall prepare us for all good. Versículo 3. Aunque bramen y se turben sus aguas. Cuando todas las cosas se excitan con furor y revelan su máximo poder de turbación, la fe sonríe alegremente. Though the waters thereof roar and be troubled, when all things are excited to fury and reveal their utmost power to disturb, faith smiles serenely. La fe sonríe serenamente, no le teme al ruido, ni siquiera a la fuerza real. Sabe que el Señor aquieta el embravecido mar y sostiene las olas en el hueco de su mano. She is not afraid of noise, nor even of real force. She knows that the Lord stilleth the raging of the sea, and holdeth the waves in the hollow of his hand. Aunque tiemblen los montes a causa de su braveza, los Alpes y los Andes pueden temblar, pero la fe descansa sobre una base más firme y no debe ser movida por mares o montes embravecidos. Though the mountains shake with the swelling thereof, Alps and Andes may tremble, but faith rests on a firmer basis and is not to be moved by swelling seas. El mal puede fermentar, la ira puede hervir y el orgullo puede hacer espuma, pero el corazón valiente con santa confianza no tiembla. Evil may ferment, wrath may boil, and pride may foam, but the brave heart of holy confidence trembles not. Grandes hombres que son como montañas pueden temblar de miedo en tiempos de gran calamidad, pero el hombre cuya confianza está puesta en Dios nunca debe desmayar. Great men who are like mountains may quake for fear in times of great calamity, but the man whose trust is in God needs never be dismayed. Hallelujah. Selah, esta palabra Selah aparece en los Salmos y es como una pausa. En medio de tal alboroto, la música bien puede hacer una pausa, tanto para dar aliento a los cantantes como para darnos tiempo a nosotros mismos para la meditación. Selah, in the midst of such a hurly-burly, the music may well come to a pause, both to give the singer's breath and ourselves time for meditation. No tenemos prisa, pero podemos sentarnos y esperar mientras la tierra se disuelve, las montañas se mecen y los océanos rugen. We are in no hurry, but can sit us down and wait while earth dissolves, and mountains rock, and oceans roar. La nuestra no es la temeridad precipitada que se confunde por coraje. Podemos enfrentar el peligro con calma y meditar sobre el terror, deteniéndonos en sus elementos separados y fuerzas unidas. Ours is not the headlong rashness which passes for courage. We can calmly confront the danger and meditate upon terror, dwelling on its separate items and united forces. La pausa no es una exclamación de consternación,
sino simplemente un descanso en la música. No suspendemos nuestro canto alarmados, sino que afinamos nuestra arpa con deliberación en medio del tumulto de la tormenta. The pause is not an exclamation of dismay, but merely a rest in music. We do not suspend our song in alarm, but retune our harp with deliberation amidst the tumult of the storm. Estaría bien si todos nosotros pudiéramos decir Selah, bajo pruebas tempestuosas, pero demasiados nos precipitamos al hablar y apoyamos nuestras manos temblorosas, desconcertadas entre las cuerdas, golpeamos la lira estrepitosamente y estropeamos la melodía de la canción de nuestra vida. Vos, tu parágrafo. It were well if all of us could say Selah under tempestuous trials, but alas, too often we speak in our haste, lay our trembling hands bewildered amongst the strings, strike the lyre with a rude crash, and mar the melody of our life song. There is a river, divine grace, like a... Is that right? No, hay duda. Okay. Versículo 4, que se ha adelantado. Versículo 4, hay un río, dice el versículo 4. La gracia divina es como un río manso, fecundador, caudaloso e inagotable, y da refrigerio y consuelo a los creyentes. There is a river, divine grace, like a smoothly flowing, fertilizing, full and never failing river, yields refreshment and consolation to believers. Este es el río de agua de vida, del cual la iglesia de arriba y la iglesia de abajo participan para siempre. No es un océano bullicioso, sino una corriente plácida. No se detiene en su curso por terremotos o montañas que se derrumba, sino sigue su curso sereno, sin perturbación alguna. This is the river of the water of life, of which the church above as well as the church below partakes evermore. It is no boisterous ocean, but a placid stream. It is not stayed in its course by earthquakes or crumbling mountains. It follows its serene course without disturbance. Felices los que saben por experiencia propia que existe tal río de vida. Happy are they who know that from their own experience that there is such a river of God. Las corrientes de las cuales, en sus variadas influencias, porque son muchas, alegrarán la ciudad de Dios, asegurando a los ciudadanos que el Señor de Sión infaliblemente suplirá todas sus necesidades. The streams whereof, in their various influences, for they are many, shall make glad the city of God, by assuring the citizens that Zion's Lord will unfailingly supply all their needs. Los arroyos no son pasajeros como Kerit, ni turbios como el Nilo, ni furiosos como Cisón, ni traicioneros como los engañosos arroyos de Job, ni sus aguas son nada como las de Jericó, sino son claras, frescas, abundantes y alegres. The streams are not transient like Cherith, nor muddy like the Nile, nor furious like Kishon, nor treacherous like Job's delightful brooks. Neither are their waters naught like those of Jericho. They are clear, cool, fresh, abundant and gladdening. El gran temor de una ciudad oriental en tiempos de guerra era que se cortara el suministro de agua durante el asedio. Si eso estuviera asegurado, la ciudad podría resistir ataques por un periodo indefinido. The great fear of an eastern city in time of war was lest the water supply should be cut off during a siege. If that was secured, the city could hold out against attacks for an indefinite period. En este versículo, Jerusalén, que representa la iglesia de Dios, se describe como bien provista de agua, para exponer el hecho de que en tiempos de prueba se dará toda la gracia suficiente para permitirnos perseverar hasta el fin. In this verse, Jerusalem, which represents the Church of God, is described as well supplied with water, to set forth the fact that in seasons of trial all sufficient grace will be given to enable us to endure unto the end.
La iglesia es como una ciudad bien ordenada, rodeada de poderosos muros de verdad y de justicia, guarnecida por la omnipotencia divina. The church is like a well-ordered city, surrounded with mighty walls of truth and justice, garrisoned by omnipotence, fairly built and adorned by infinite wisdom. Bien construida y adornada por infinita sabiduría. Sus ciudadanos, los santos, disfrutan de altos privilegios, comercian con tierras lejanas y viven siempre bajo la sonrisa del Rey. Fairly built and adorned by infinite wisdom, its burgesses, the saints, enjoy high privileges. They trade with far-off lands. They live in the smile of the King. Y así como un gran río es la creación misma y el pilar de una ciudad, así es el ancho río de amor y de la gracia eterna. Es su dicha y su alegría. And as a great river is the very making and mainstay of a town, so is the broad river of everlasting love and grace, their joy and bliss. La iglesia es peculiarmente la ciudad de Dios, en su diseño, edificación, elección, compra y morada. The church is peculiarly the city of God, of his designing, building, election, purchasing and indwelling. Está dedicada a su alabanza y glorificada por su presencia. Es el lugar santo de los tabernáculos del Altísimo. It is dedicated to his praise and glorified by his presence, the holy place of the tabernacles of the Most High. Esta fue la gloria peculiar de Jerusalén, que el Señor dentro de sus muros tenía un lugar donde se revelaba a sí mismo de una manera peculiar. This was the peculiar glory of Jerusalem, that the Lord within her walls had a place where he peculiarly revealed himself. Y este es el privilegio escogido de los santos, acerca del cual podemos clamar con asombro: Señor, ¿cómo es que te manifiestas a nosotros y no al mundo? And this is the choice privilege of the saints, concerning which we may cry with wonder, Lord, how is it that thou wilt manifest thyself unto us, and not unto the world? Ser un templo para el Espíritu Santo es la porción deleitosa de cada santo. Ser el templo viviente para el Señor nuestro Dios es también el alto honor de la Iglesia en su capacidad corporativa. To be a temple for the Holy Ghost is the delightful portion of each saint. To be the living temple for the Lord our God is also the high honor of the church in her corporate capacity. Nuestro Dios es llamado allí con un título digno, que indica su poder, majestad, sublimidad y excelencia. Y es digno de notar que bajo este carácter mora la Iglesia. Our God is here called by a worthy title, indicating his power, majesty, sublimity and excellency, and it is worthy of note that under this character he dwells in the church. No tenemos un gran Dios en la gracia y un pequeño Dios en la naturaleza. No, la Iglesia contiene una revelación de Dios tan clara y convincente como las obras de la naturaleza. We have not a great God in nature and a little God in grace. No, the church contains as clear and convincing a revelation of God as the works of nature. Y aún más sorprendente es la gloria excelente que brilla entre los querubines, eclipsando el propiciatorio que es el centro y lugar de reunión del pueblo del Dios viviente. And even more amazing is the excellent glory which shines between the cherubim overshadowing that mercy seat, which is the center and gathering place of the people of the living God. Tener al Altísimo morando entre sus miembros es hacer la Iglesia en la tierra como la Iglesia en el cielo. To have the Most High dwelling within her members is to make the church on earth like the church in heaven. Yes. Versículo 5. Dios está en medio de ella. Su ayuda es por tanto segura y cercana. Si ella está sitiada, entonces Él mismo está sitiado dentro de ella y podemos estar seguros de que se lanzará contra sus adversarios. God is in the midst of her. His help is therefore sure and near. Is he besieged, then he is himself besieged within her,
and we may be certain that he will break forth upon his adversaries. Cuán cerca está el Señor de las angustias de sus santos, ya que mora en medio de ellos. Cuidémonos de no entristecerle. How near is the Lord to the distresses of his saints, since he sojourns in their midst. Let us take heed that we do not grieve him. Tengámosle respeto como lo tuvo Moisés cuando sintió que la arena del desierto de Oreb era santa, y se quitó el calzado de sus pies cuando el Señor le habló desde la zarza ardiente. Let us have such respect to him as Moses had when he felt the sand of Horeb's desert to be holy, and put off his shoes from off his feet when the Lord spake from the burning bush. Ella no será conmovida. ¿Cómo puede ser conmovida si sus enemigos no conmueven también a su Señor? She shall not be moved. How can she be moved unless her enemies move her, Lord, also? Su presencia hace que toda esperanza de capturar y demoler la ciudad sea completamente ridícula. El Señor está en el barco y por lo tanto no puede naufragar. Dios la ayudará. His presence renders all hope of capturing and demolishing the city utterly ridiculous. The Lord is in the vessel, and she cannot therefore be wrecked. God shall help her. Dentro de ella proveerá ricas provisiones, y fuera de sus muros hará que sus enemigos se amontonen como los ejércitos de Sennacherib cuando el ángel salió y los derrotó. Within her he will furnish rich supplies, and outside her walls he will lay her foes in heaps, like the armies of Sennacherib, when the angel went forth and smote them. Y eso justo tempranamente, tan pronto como el primer rayo de luz anuncia el día venidero, al caer la mañana, el brazo derecho de Dios se extenderá por su pueblo. El Señor se levanta muy temprano. And that right early, as soon as the first ray of light proclaims the coming day, at the turning of the morning, God's right arm shall be outstretched for his people. The Lord is up betimes. Nosotros tardamos en encontrarlo, pero Él nunca tarda en ayudarnos. La impaciencia se queja de las demoras divinas, pero en verdad el Señor no se demora en su promesa. We are slow to meet him, but he is never tardy in helping us. Impatience complains of divine delays, but in very deed the Lord is not slack concerning his promise. La prisa del hombre es a menudo una locura, pero las aparentes demoras de Dios son siempre sabias. Y cuando se mira correctamente, no hay retrasos en absoluto. Man's haste is often folly, but God's apparent delays are ever wise, and when rightly viewed are no delays at all. Hoy las bandas del mal pueden rodear la iglesia de Dios y amenazarla con destrucción, pero pronto pasarán como la espuma sobre las aguas y el ruido de su tumulto será silenciada en su tumba. Today the bands of evil may environ the church of God and threaten her with destruction, but ere long they shall pass away like the foam on the waters, and the noise of their tumults shall be silent in the grave. La hora más oscura de la noche es justo antes del cambio de la mañana, y entonces, incluso entonces, el Señor aparecerá como el gran aliado de su iglesia. The darkest hour of the night is just before the turning of the morning, and then, even then, shall the Lord appear as the great ally of his church. Versículo 6. Bramaron las naciones. Las naciones se alborotaron furiosamente, se juntaron contra la ciudad del Señor como lobos rapaces para su presa, echaron espuma y bramaron, se hincharon como un mar tempestuoso. The heathen raged, the nations were in a furious uproar. They gathered against the city of the Lord like wolves ravenous for their prey. They foamed and roared and swelled like a tempestuous sea. Los reinos titubearon. Una confusión general se apoderó de la sociedad. Los feroces invasores convulsionaron sus propios dominios, vaciando la población para incitar a la guerra, y desolaron a otros territorios con su devastadora marcha hacia Jerusalén. The kingdoms were moved. A general confusion seized upon society. The fierce invaders convulsed their own dominions by draining the population,
to urge on the war, and they desolated other territories by their devastating march to Jerusalem. Las coronas cayeron de las cabezas reales. Los tronos antiguos se balancearon como árboles arrastrados por la tempestad. Los imperios poderosos cayeron como pinos arrancados de raíz. Todo estaba en desorden y el espanto se apoderó de todos los que no conocían al Señor. Crowns fell from royal heads. Ancient thrones rocked like trees driven by the tempest. Powerful empires fell like pine uprooted by the blast. Everything was in disorder, and dismay seized on all who knew not the Lord. La siguiente frase del Salmo dice: pronunció su voz y la tierra se derritió. Sin otro instrumento que su palabra, el Señor gobernó la tormenta. He uttered his voice, the earth melted. With no other instrumentality than a word, the Lord ruled the storm. Dio una voz y los corazones fornidos se disolvieron. Los ejércitos orgullosos fueron aniquilados. Los poderes conquistadores se debilitaron. He gave forth a voice, and stout hearts were dissolved. Proud armies were annihilated. Conquering powers were enfeebled. Al principio, la confusión pareció ser peor cuando apareció a la vista del elemento del poder divino. La misma tierra parecía convertida en cera. At first, the confusion appeared to be worse confounded. When the element of divine power came into view, the very earth seemed turned to wax. La más sólida y sustancial de las cosas humanas se derretía como la grasa de los carneros sobre el altar. Pero pronto siguió la paz. La ira del hombre se calmó. Los corazones capaces de arrepentirse se aplacaron y los implacables fueron silenciados. The most solid and substantial of human things melted like the fat of rams upon the altar. But anon peace followed. The rage of man subsided. Hearts capable of repentance relented, and the implacable were silenced. ¡Qué poderosa es una palabra de Dios! ¡Cuán poderoso es el Verbo encarnado! How mighty is a word from God. How mighty the incarnate word. Oh, que tal palabra viniera de la excelente gloria ahora mismo para derretir todos los corazones en un amor hacia Jesús y terminar para siempre con todas las persecuciones, guerras y rebeliones de los hombres. Oh, that such a word would come from the excellent glory, even now to melt all hearts in love to Jesus and to end forever all the persecutions, wars and rebellions of men. Versículo 7 dice: el Señor de los ejércitos está con nosotros. Esta es la razón de toda la seguridad de Sión y de la derrota de sus enemigos. Verse 7. The Lord of hosts is with us. This is the reason for all Zion's security and for the overthrow of her foes. El Señor gobierna los ángeles, las estrellas, los elementos y todas las huestes del cielo, y los cielos de los cielos están bajo su dominio. The Lord rules the angels, the stars, the elements, and all the hosts of heaven, and the heaven of heavens are under his sway. Los ejércitos de los hombres, aunque no lo saben, están hechos para servir a su voluntad. Este generalísimo de las fuerzas de tierra y el gran almirante de los mares está de nuestro lado, nuestro augusto aliado. The armies of men, though they know it not, are made to subserve his will. This generalissimo of the forces of the land and the Lord, High Admiral of the seas, is on our side, our august ally. ¡Ay de los que pelean contra él! Porque volarán como humo delante del viento cuando él dé la orden de dispersarlos. El Dios de Jacob es nuestro refugio. Woe unto those who fight against him, for they shall fly like smoke before the wind when he gives the word to scatter them. The God of Jacob is our refuge. Emmanuel es Jehová de los ejércitos, y el Dios de Jacob es nuestro más alto lugar de defensa. Emmanuel is Jehovah of hosts, and Jacob's God is our high place of defense. Cuando este alegre verso se cante con música digna de tal júbilo, los cantores hagan una pausa y los ejecutantes esperen un rato para volver a afinar sus instrumentos. Aquí, por lo tanto, se encuentra apropiadamente esa nota solemne, majestuosa y pacífica de descanso llamada Selah.
When this glad verse is sung to music worthy of such a jubilant, well may the singers pause, and the players wait a while to retune their instruments here. Therefore, fitly stands that solemn, stately, peaceful note of rest, Selah. Versículo 8. Venid, contemplad las obras del Señor. Se invita a los gozosos ciudadanos de Jerusalén a salir y ver los despojos de sus enemigos, para que puedan tomar nota o puedan notar las proezas de Jehová y el botín que su diestra ha ganado para su pueblo. Verse 8. Come, behold the works of the Lord. The joyful citizens of Jerusalem are invited to go forth and view the remains of their enemies, that they may mark the prowess of Jehovah and the spoil which his right hand hath won for his people. Sería bueno si también notáramos cuidadosamente los tratos providenciales de nuestro Dios del pacto y fuéramos rápidos para percibir su mano en las batallas de la Iglesia. It were well if we also carefully noted the providential dealings of our covenant God, and were quick to perceive his hand in the battles of his church. Cada vez que leamos la historia debe ser con este versículo sonando en nuestros oídos. Debemos... Sí, Gabriel, sorry. Whenever we read history, it should be with this verse sounding in our ears. Debemos leer el periódico con el mismo espíritu para ver cómo la cabeza de la Iglesia gobierna las naciones por el bien de su pueblo, como José gobernó Egipto por el bien de Israel. We should read the newspapers in the same spirit to see how the head of the church rules the nations for his people's good, as Jehovah governed Egypt for the sake of Israel. ¿Qué desolaciones ha hecho en la tierra? A los destructores destruirá, a los desoladores desolará. Cuán fuerte es el versículo este en esta fecha. What desolations he hath made in the earth. The destroyers he destroys, the desolators he desolates. How forcible is the verse at this date. Las ciudades en ruina de Asiria, Babilonia, Petra, Basán, Canaán, son nuestros instructores y en tablas de piedra registran las obras del Señor. The ruined cities of Assyria, Babylon, Petra, Bashan, Canaan, and our instructors, and in tables of stone record the doings of the Lord. En todo lugar donde su causa y su corona han sido menospreciadas, con seguridad la ruina ha seguido. El pecado ha sido una plaga en las naciones y ha dejado sus palacios derrumbados en montones. In every place where his cause and crown have been disregarded, ruin has surely followed. Sin has been a blight on nations and left their palaces to lie in heaps. En los días del escritor de este salmo, probablemente había ocurrido una interposición memorable de Dios contra los enemigos de Israel. In the days of the writer of this psalm, there had probably occurred some memorable interposition of God against his Israel's foes. Y cuando vio su derrota, la derrota de sus enemigos, llamó a sus conciudadanos a que salieran y consideraran atentamente las cosas terribles en justicia que se habían obrado a favor de ellos. And as he saw their overthrow, he called on his fellow citizens to come forth and attentively consider the terrible things in righteousness which had been wrought on their behalf. Castillos desmantelados y abadías en ruinas en nuestra propia tierra se alzan como memoriales de las victorias del Señor sobre la operación y la superstición. Dismantled castles and ruined abbeys in our own land stand as memorials of the Lord's victories over oppression and superstition. Que pronto haya más desolaciones como esta, montones sombríos, sepulcro de hombres vivientes, vosotros sepulcros de la feminidad o algo peor, vosotros refugios de mentira, pronto podréis caer, y en medio de las ruinas que el búho y el murciélago y el dragón encuentran un lugar de descanso agradable. May there soon be more of such desolations, yea, gloomy piles, ye tombs of living men, ye sepulchres of womanhood, or worse, ye refuges of lies, soon may ye fall. Amid your ruins may the owl and bat and dragon find congenial resting place. Versículo 9 dice, Él hace cesar las guerras hasta los confines
de la tierra. Su voz aquieta el tumulto de la guerra y llama al silencio de la paz. Por remota y bárbara que sea la tribu, Él asombra a la gente para que descanse. Verse 9, He maketh wars to cease unto the ends of the earth. His voice quiets the tumult of war and calls for the silence of peace. However remote and barbarous the tribe, He awes the people into rest. Aplasta a las grandes potencias hasta que no puedan volver a provocar contiendas. Da a su pueblo un profundo reposo. Dice el texto, Él rompe el arco, que es el remitente de la muerte de alas rápidas, lo inutiliza y... He crushes the great powers till they cannot provoke strife again. He give his people profound repose. He breaketh the bow. The sender of swift-winged death he renders useless. Y corta la lanza en dos, continúa diciendo, a la lanza del valiente hace tiritar. Él quema el carro en el fuego, el orgulloso carro de guerra con sus guadañas mortíferas entrega a las llamas. And cutteth the spear in sunder. The lance of the might man he shivers. He burneth the chariot in the fire. The proud war chariot with its dealing sides he commits to the flames. Todo tipo de armas las apila a montones sobre montones y las destruye por completo. All sorts of weapons he piles heaps on heaps and utterly destroys them. Así fue en Judea en los días de antaño. Así será en todas las tierras en los tiempos venideros. Bendita obra del príncipe de la paz. ¿Cuándo se realizará esto literalmente? So was it in Judea in the days of yore. So shall it be in all lands in eras yet to come. Blessed deed of the Prince of Peace. When shall it be literally performed? Los enemigos espirituales de su pueblo ya han sido despojados de su poder para destruir. Pero ¿cuándo se celebrará la victoria universal de la paz y los instrumentos de asesinato en masa serán enviados a una destrucción ignominiosa? Already the spiritual foes of his people are despoiled of their power to destroy. But when shall the universal victory of peace be celebrated, and instruments of wholesale murder be consigned to ignominious destruction? Cuán gloriosa será la victoria final de Jesús en el día de su aparición, cuando todo enemigo lamerá el polvo. How glorious will the ultimate victory of Jesus be in the day of his appearing, when every enemy shall lick the dust. Versículo 10. Estad quietos y sabed o conoced que yo soy Dios. Quitad vuestras manos, enemigos, sentaos y esperad con paciencia a vosotros, creyentes. Be still and know that I am God. Hold off your hands, ye enemies. Sit down and wait in patience, ye believers. Acknowledge that Jehovah is God, ye who feel the terrors of his wrath. Adore him, and him only, ye who partake in the protections of his grace. Reconoced que Jehová es Dios, vosotros que sentís los terrores de su ira. Adoradle y solo a Él, vosotros que participáis de la protección de su gracia. Since none can worthily proclaim his nature, let expressive silence muse his praise. Puesto que nadie puede proclamar dignamente su naturaleza, que el silencio inspirador musite su alabanza. The boast of the ungodly and the timorous forebodings of the saints should certainly be hushed by a sight of what the Lord has done in past ages. Las jactancias de los impíos y los presentimientos timoratos de los santos ciertamente deberían ser silenciados al ver lo que el Señor ha hecho en épocas pasadas. I will be exalted among the heathen. They forget... before. Read that already. The boast of the ungodly and the timorous forebodings of the saints should certainly be hushed by a sight of what the Lord has done in past ages. Seré exaltado entre las naciones. Se olvidan de Dios, adoran ídolos, pero aún así Jehová será honrado por ellos. I will be exalted among the heathen. They forget God. They worship idols. But Jehovah will yet be honored by them. Las perspectivas de las misiones son brillantes.
brillantes son como las promesas de Dios. Que ningún corazón desfallezca, las declaraciones solemnes de este versículo deben cumplirse. The prospects of missions are bright, bright as the promises of God. Let no man's heart fail him. The solemn declarations of this verse must be fulfilled. Seré exaltado en la tierra. Entre todas las personas, cualquiera que haya sido su maldad o su degradación, ya sea por terror o por amor, Dios someterá a sí mismo a todos los corazones. I will be exalted in the earth among all people, whatever may have been their wickedness or their degradation. Either by terror or love, God will subdue all hearts to himself. Toda la tierra aún reflejará la luz de su majestad, tanto más por el pecado, la obstinación y el orgullo del hombre. Dios será glorificado cuando la gracia reine para vida eterna en todos los rincones del mundo. The whole round earth shall yet reflect the light of his majesty. All the more because of the sin and obstinacy and pride of man shall God be glorified, when grace reigns unto eternal life in all corners of the world. Y llegamos al último versículo, el versículo 11, donde dice que el Señor de los ejércitos está con nosotros. El Dios de Jacob es nuestro refugio. Y fue digno de cantar esto 2 veces. The Lord of hosts is with us. This is verse 11. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. It was meet to sing this twice over. Es una verdad de la que ningún creyente se cansa. Es un hecho que se olvida demasiado a menudo. Es un privilegio precioso que no se puede considerar demasiado a menudo. It is a truth of which no believer wearies. It is a fact too often forgotten. It is a precious privilege which cannot be too often considered. Tú que me estás oyendo en esta tarde, ¿está el Señor de tu lado? ¿Es Emmanuel, Dios con nosotros, tu Redentor? ¿Hay un pacto entre tú y Dios como entre Dios y Jacob? Si es así, 3 veces feliz eres. Here is the Lord on thy side. Is Emmanuel, God with us, thy Redeemer? Is there a covenant between thee and God, as between God and Jacob? If so, thrice happy art thou. Muestra tu alegría en el canto sagrado, y en tiempos de dificultad toque el hombre con tranquilidad su música para su Dios. Selah. Show thy joy in holy song, and in times of trouble play the man by still making music for thy God. Selah. Aquí como antes, levanta el corazón, descansa en la contemplación después de la alabanza, mantén todavía el alma en sintonía. Here as before, lift up the heart, rest in contemplation after praise, still keep the soul in tune. Es más fácil cantar un himno de alabanza que continuar con el espíritu de alabanza, pero que nuestro objetivo sea mantener la devoción creciente de nuestros corazones agradecidos y así terminar nuestro canto como si tuviéramos la intención de que continuara. It is easier to sing a hymn of praise than to continue in the spirit of praise, but let it be our aim to maintain the uprising devotion of our grateful hearts, and so end our song as if we intended it to be continued. Selah, le pide a la música que descanse. Pausa en silencio suave y bendito. Selah, ofrece elevar la tensión. Selah bids the music rest. Pause in silence, soft and blessed. Selah bids uplift the strain. Selah bids the music rest. Pause in silence, soft and blessed. Selah bids uplift the strain. Arpas y voces vuelven a afinar. Selah, termina la alabanza vocal. Aquietad vuestros corazones en Dios. Amén. Harps and voices tune again. Selah ends the vocal praise. Still your hearts to God upraise. Amen. Amén. Amén. Pues me gustaría terminar con una oración. Si quieres, por él. Sí, Padre, te damos